Apha studio sihleli neqala lemvumi umama uMercy Phakela nongumququzeleli womnyadala womculo noza kuhlonipha umzila kamama uMargaret Mcingana. Silivile kancinci ibali lakhe kodwa akasityebisele uba kubani umama uNomvula Margaret Mcingana. Oh Nkosi yami ngumama wami. Molweni qala. Unomvulinile. Umama uMargaret Mcingana. Ndathi xa ndifika apha eGauteng nguyena mama owandamkelayo ngezandla ezishushu. Ndahlala kwakhe, ndathandana nabantwana bakhe nefamily yakhe sayinto enye. Ngakoko namhlanje ndinemincili yokuba ndiyothatha inxaxheba yokuba ndiyokumonara noba selele kodwa igama lakhe nemisebenzi yakhe akufanelekanga ibe iyalityalwa. Uyinto enkulu kum. Kukho isitalato esithiywe ngomama uMargaret apha eRhawutini nango-2001 mama uYvonne Chaka Chaka wakhupha icwecwe ngelokuhlonipha eliqala lomculo. Nango-2016 ukhona umdlalo weqonga owathi wakhutshwa ukuqaqambisa umzila wakhe kwezomculo. Ingaba mhlambi xa ujongile wena zikhona ezinye izinto ezisadinga ukwenziwa ukugcina igama lakhe liphila? Zinintsi ngoba umama Margaret Mcingana beliqala nyani apho ndabona khona ndeva khona ngaye esithi wathi ephesheya kolwandle wadibana noNina Simon edlala no Richard Smith. uNina Simon wambiza nge-Lady of Song in Africa. Babe khona bonke abanye bepha be-self-exiled kodwa waphuma naye. Ebesithi xa ngixelela and ebesithi xa ngene stage okanye ulele ngecala ngoba ebesekhubazekile. Ebesithi xa ilele ngecala indoda yakhe ihlele ecaleni kwakhe idlala ibass, string bass, uBhutmongezi. Iphuma ivoice yala mama kube ngathi kududuma izulu. Andikaze ndive ivoice nje yamna. Ngonyaka ka-2000 ukusweleka kwakhe umama uMargaret, umama uFelicia Mabuza Saddle wavakalisa ukukhathazeka kwakhe ngoba siyayazi umama usweleke engenanto esandleni. Into ke siyibonayo leyo mhla nezolo amaqala oMzantsi Afrika asweleka engenanto. Ingaba intoni eyabangela loo nto? Ingaba ikhona mhlawumbi nento enokwenziwa ukunqanda loo nto? Uyazi into yenziwayo ngabantu abaphuhlisa amashishini abo ngabaculi ibuhlungu. Kwaye into yenziwa ngugovernment wethu ongasihoyanga. Osifuna nje qha campaigner nama-ministers angena lwazi lezidingo zethu over into ezifana nama-policies abafuna ukwenza ngokwabo, afuna bengazi kuthi bafumane idraft kuthi ba at least sifuna le policy noba kukhona ama-writers abazawubhala leyo nto lo ma-policies ngendlela efaneleyo kodwa funeka iqale kuthi thina singabaculi sichaze uba zile ndlela nale ndlela nale ndlela esifuna uba ishishini lethu lihambe ngalo. Asikabi part of ishishini eli lomculo. Ngokomthetho kufanele uba siyi-part of ishishini noba kuthethwa ngama-percentage funeka ama-percentage siwadiskhase sisonke. Kungabi ngumuntu othile nabantu abathile ababizwa ngokuthile abenza izigqibo for thina. Bangalindela ntoni abemi okanye abahlali baseKomani kulo msitho uzawusingatha kule veki zayo ngoLwesihlanu? Mabalindele umnyhadala omkhulu kakhulu apho kudibene izizukulwane ngezizukulwane zifunda ngomsebenzi kamama Margaret Mcingana. Ngoba kukhona into ebizwa, andikwazi ibiza ngesiXhosa, ibizwa nge-intergenerational collaboration. Yile nto esiyenzayo abancane abancinci
abaphakathi nabadala bazabe bedibene ngoba sizobe sine orchestra yabafana abancinci, sine choir, youth choir, Buffalo Youth Choir, abantwana abancinci, and sinabaculi abafana nabo Siphokazi, sinabazukulwane baka Margaret Mcingane, uZintsi Mcingane, uZinhle, I mean to say Mcingana, kwakunye lo Lihle Mcingane, abazabe bekhona ke bethatha inxaxheba kulomsebenzi. Kuzabe kunabantu ke abadlala ama-instrument asekhaya, the indigenous one, bazabe bedlala bebongelela uMama Margaret ngoba akakabongelelwa ngokufanele ngoba ulimele elilizwe when others bengaphandle, eyedwa apha engumama osijongileyo. Sibambe ngaso sibini. Lo ke ngumama uMercy Phakela isichazela ngomnyhadala womculo ozabe ukuhlonipha umama uMargaret Mcingana.